Dobra, drugie, w sumie nawet trzecie podejście, ale drugiego to nie widzieliście. Po F1. Zobaczymy, jak tu będą brały. Ja sobie jakąś zanętę. Co ja tu mam? Nasiona słonecznika i przyprawę. Może to nie będzie złe, co? Kruszone kulki. Oczywiście wam to jakoś zmontuję tutaj w filmie, żeby to było bardziej czytelne. Dobra, ja nęcę na 20 metrów, mniej więcej na marker i celuję, tak myślę, że to na tą eskę. Kiedyś tu podejmowałem próbę. Nawet na transmisjach mówiłem, że tutaj jakoś tak próbuję łowić. Dobra, czyli ten marker jest trochę jakby na prawo od tej eski. Tak jest bardziej, tak się powinno celować bardziej. No dobra. Ja tu łowię na przyprawę i paprykę. Na jednym zestawie mam inaczej. Patrzcie, płotka. Co za ryba. No ja nie chciałbym tu łowić płotek, tylko raczej ogony. Dochodząc tutaj widziałem... No tylko tego nigdy nie wiadomo, nie? Patrzcie, ktoś kochaku C2 złowił, jakieś F1. Teraz pytanie, w którym to miejscu, jakiś ogon widzę tam. Także dobra, próbuję. Te przyprawy 16, ostra papryka. Ja się zastanawiam, czy tutaj diabelsko pikantne mieć, czy mieć tak jak tutaj ostre papryczki. Tego nie jestem pewien. Może bym musiał haczyki dać większe, ale jak miało brać, to brały. Na miedziaku jest tak, że tak jest różnie. Generalnie te ryby lubią mniejsze chyba haczyki. Tu mam jeden dziwny zestaw na świeżą żurawinę walinie. I przypony 12. Bo w rekordach tygodnia aktualnie taka przynęta z dzisiaj, z 19 funkcjonuje. Nie te papryki, przyprawy, tylko taka właśnie żurawina i wanilię. Się zastanawiam, którą tu wanilię użyć. Na pewno tam jest świeża żurawina ustawiona, także zobaczymy co to będzie brało. Żebym się nie zdziwił z tym przyponem 12. Bezpieczniej byłoby ustawić jakąś 18, najlepiej 27, nie? Taraś. No. Także to jest podobno spod koi. Okaże się w trakcie. Ojejku, co to płynie? Już nie chciałem się w ogóle nagrywać, nie mówię. Znowu kolejny karaś, bo chwilę temu miałem karasia nawet na to tutaj przyprawę. Ale o! Może losowo daje takiego typu ryby. Zobaczymy, postoję tutaj, popoluję, może coś wpadnie fajnego. No jest tu jakieś konkretne branie i teraz... Nie dobra, one może wynika z tego, że to jest przypon 12 i trochę się pomęczę, żeby to wyciągnąć, ale zobaczymy co to będzie. Sam jestem ciekaw. No, dobiegłem stamtąd. Będzie to widać w ogóle? O, widać te wędki, dobra, aż tutaj. Mówię, nie chcę, żeby uciekła. Teraz w tej chwili będzie tak, że będzie płynęła w tamtą stronę. Ale to najwyżej sobie stanę i będę czekał, aż się zmęczy. Jestem ciekaw, co to będzie za bydle. Na takim przyponie to może być maks 15 kg, jeżeli tak jedzie. Z drugiej strony to nie wiem, no 8 to nie raczej. Mogę hamulec zwiększyć. Zwiększę sobie hamulec, nie będę shiftował teraz w tej chwili. I spróbuję, o, ja widzę co to jest. Spróbuję ją spokojnie wyciągnąć. Może by ją tak podniósł i się cofnę. To będzie lepiej, o. Ładnie, co? Ogonek, czyli co? Jest tam jakiś potencjał w tym miejscu, ale... No właśnie, ale... 11,4. Ładna ryba. Jeśli potrzebowałem do zawodów takiego dużego ogona, to nie brałem. Ja sobie zwiększę tu ten przypon na te 21, 18. Mam jakieś tam wypracowanie, to mają podobne. Coś tam się dzieje, dobra, idę tam szybko. No niemożliwe, ciekawe co to będzie. Ja muszę zobaczyć, jak wyciągnę tą rybę. Czy ja tu mam przypon też 12? Na którejś wędce nie było przyponu 12, tylko był 18. Dobra, no i tutaj, jak widzicie już tam po lewej, jest tu tylko sama przyprawa.
Nic więcej. Samą przyprawę bez żadnych papryk, niczego. Tu i płynie do mnie ładne dinki. Także da się łowić na same przyprawy. Czy to jest lampasowy? Nie, to jest tylko luszczeń. No ale ten też już waży. Z takie 8 kg myślę ma. No, prawie trafiłem. Coś mi się wydaje, że mi się precyzja poprawia. Dobra, tu trzeba zwiększyć przypon. Zwiększyć przypon, bo jednak chyba będą tu brały ryby. Jak się dłużej postoję oczywiście. Bez PVA to jest dużo gorzej. Tu jaki mam przypon? 18, dobra. No i ta ryba też będzie chyba w miarę taka. Może trzeba byłoby dać przypony 27, większe haczyki i też tak postać. O, jest następny ogonek. No niemożliwe. Niemożliwe, coś się tu dzieje. Dobra. I to też ładny. 10 kg. Ja sobie będę musiał zanęcić tam z rakiety za chwilę. Chyba nawet teraz. I zobaczymy, co tu się będzie działo. Muszę ją wyciągnąć. Dobra, coś tu postanowiło płynąć w bok. Ale nie daje jakiegoś takiego dużego oporu. Kolejne dinki. W końcu lampasowe. Takie mi się wydało, jakieś inne troszkę. Dobra. O. Trzeba hamulec podkręcić. Może kolejna ryba 10+? Dobrze by było. Kolejne dinki. Czyli podobne ryby biorą jak tam na tym 56, 50. Na tym pomoście, co tam łowimy nieraz z brzegu, a nieraz łowimy na 17 metrów. O, na tamtym, tam, o, tam. Tam w tą stronę gdzieś tu rzucamy. Stamtąd, nie? No. Zobaczymy, jak z tymi broniami dalej będzie. Jest kolejny dinki, tylko zwykły luszczeń. No. Na jedną tylko kulkę. I to całkiem duże. O, jest coś kolejnego z tych koi, karpi, kohaku. Szkoda, że taki, tak myślałem, że niecałe 2 będzie miał. No ale jest kolejna ryba tego typu. Skojowatych, nie? Akurat zaczęła wracać, w drugą stronę się odwracać. Ja chciałem to podnieść, żeby jej trochę utrudnić, tylko luszczeń, dinki, ale znowu, nie? Dinki to dinki jednak. Lepsze to niż zwykłe karpie lustrzenie. Można się jeszcze cofnąć gdzieś. Nie chcę już mi się dłużej ważyć z tą rybą. O nie. Proszę nie wchodzić w kołowrotek. Ładna sztuka. 19. I to na jedną kuleczkę tylko. No i jest kolejna rybka ciekawa. Kohaku, co? Ile ja tu stoję już na tym spocie? Godzinę 5 minut, tak? Bo od tej płotki się zaczęło. Dobra, i kolejne, ale walenstwo. Ale koi to koi, nie? Liczy się, co? Golec? Podinki golec. Na pewno. Piękna ryba. Dobra, nastałem się tam.
Nie lubię takich wolnych spotów, ale ja myślę, że tu kasa jest ładna. Tylko, że te kohaku nie były większe. Bo już widzicie właśnie a propos większe, to już jaka kasa jest za tą rybę, co? To jest to. Ale te ogony 85, 78, te linki nawet 520. Ładne ryby. Z PVA myślę, że jak ktoś sobie stanie, to na pewno mu więcej odda. Ja myślę, że jeszcze zrobię jedno podejście do tego spota. Numer 2. I zobaczymy, co wtedy. Pewnie zmontuję to jako jeden film. Okej, tak jak mówiłem, wróciłem. Zobaczymy sobie na tą kobrę tutaj. Widzicie, kulki 12, tonące, przyprawę i no i zobaczymy, nie? Mówię, podejdę jeszcze raz, tu macie kulkę 12, właśnie a propos tego, czyli dokładnie to samo co nęcę, to łowię. No i na tamtych chyba mam 16, to zaraz wam pokażę. No. I dip diabelsko pikantny. Jest fajne jakieś drinki. Ja myślę, że to zadziałało jeszcze przed zanęceniem z tej kobry tutaj. 6 kg, ładna sztuka, co? Także, no. Zobaczymy, jak będzie brało. Tam też coś siedzi. Też ładne branie. Widzicie, mam tu tą 16, nie? Na środkowym wydaje mi się, że jest dokładnie ten sam konfig, ten sam haczyk. Wszystko tak samo poskładane, jak tu na tym zestawie. I tu jest kolejne linki. Czyli te brania takie jak miałem wczoraj, czyli w czwartek. Dzisiaj jest piątek 20. Takie same rybki biorą. Przynajmniej na starcie te 7 kg linki. Na starcie takie same ryby. Ciekawe, że kolejne branie, no zobaczcie. Chyba identyczne, co? Przynajmniej po kolorze, tak myślę, i rozmiarze, że to była czwórka. To chyba taki sam haczyk jak na tym lewym. Nie wiem, bo są dwa podobne czwórki. O podobnym kolorze. Kolejne linki. Kolejne 6 kg. Ciekawe, czy to kwestia tego, że strzeliłem tą kobrą tutaj, czy nie. Są następne dwie ryby? Dziwny początek, co? Ja tu sobie mówię, a tu sobie ryby biorą. Chwilę postoję, myślę, że całej godziny nie zrobię. No. Tego się nie spodziewałem. Wczoraj był jeden taki mały. Chyba nie całe 2 kg, co? A ten ma już 3. Fajny exp. No i się da, zobaczcie, łowić na kobrę, bez PVA, bez spoda nawet. Coś wpada. Zobaczymy, jak będzie wynik przez ten jakiś tam czas. Generalnie to chciałem potwierdzić, że to dalej bierze, takie wczoraj. Już było późno, jak ja kończyłem nagrywać ten materiał, mówię, no bez sensu go publikować tak późno. A zmontować znowu z innym to będzie fajnie. Kolejne 5. Dobra. Parę minut przerwy. Rzucę znowu tą kobrą na te... Dalej mam te same 12. Rzucę tutaj, zobaczcie, 4 minuty przerwy. Była fajna seria i teraz pauza. Pauza. Z przerwami to bierze. O. Ciekawe, że to kręci. Jeszcze hamulec na 25 mam. To tym bardziej ciekawe. Hamulec na 25, a to odjeżdża. Dobra. Tyle czasu kręcić, nie? Kręcę już 4 minuty, chyba to nagrywam? Aha. Ryba uciekła. Czy ja zrobiłem coś źle? Przez cały czas to kręciłem. Kolejne branie tutaj na to.
Mam nadzieję, że teraz nie spadnie. Bo załamać się idzie. Ciekawe jakiej wielkości ta ryba była, bo to już było na tym przyponie 18 kg. Nie tak jak miałem na początku 12. Chociaż nie, dzisiaj wszystkie były już na 18. Spróbuję to dociąć trochę. To jest ogonek. Ciekawe jakiej wielkości będzie. Ciekawe. I jeszcze kwestia, właśnie, to na pewno był ogonek? Kwestia jakiej, no, jakiej wielkości, to nie jest ogon. To tylko haku, co? O, ciekawe jakie tam ta ryba była, bo bardziej walczyła niż ta, no to szybko wyskoczyła. A tamta po 4 minutach sobie postanowiła pójść. 13 kg kochaku. Wczoraj były jakieś małe sztuki. Dobra, co my tu mamy? Jakieś dingi. Muszę się cofnąć z tą rybą. One jak zaczynają jakby taki ruch w drugą, 14 prawie. Ruch w drugą stronę, to nagle nabierają siły i postanawiają odpłynąć, nie? I trzeba powalczyć z tym czymś. No, zobaczcie. Nie wiem, mi się wydaje na pewno, że to jest ten sam haczyk. Tak? XM4, a tam... Dobra, już nie wiem. Dobra, wrzucę znowu kobrą, bo znowu były nudy. Tu jest jakieś branie na tym prawym, ale no znowu jest pauza w braniach. Pewnie wiecie, jak staniecie sobie na tego, na... Tutaj, co to jest? Kolejny luszczędzinki tylko. Staniecie sobie na PV, to pewnie rezultaty będą zdecydowanie inne. Zobaczcie, 9 minut przerwy było, dlatego mówię, a dorzucę z kobry. I tutaj trochę dalej to ustawiam. Jest pierwszy ogonek na tej sesji. Zdecydowanie za mało tych ogonków. Dobra, to sprzedaję, bo już nie będę czekał dłużej. Mało rybek, ale... O, takie kohaku, zobaczcie ile? 118 to kosztuje? 38. Tamten 38. Ładna kasa, 281 przez chwilę. No tylko jest dużo. Pewnie PV dużo lepsze rezultaty byłyby. No dobra, no już dłużej nie będę dzisiaj stał. Ryby są podobne jak wczoraj. Pamiętajcie, łapeczka w górę. Mile widziana i na razie. Pa, pa.